Fáilte a Chrócaigh go dtí Páirc an Chrócaigh an Cluiche olmhór léonmh tasnú is gan díreach I ceire nó mad cluiche canis Christóir Irial tachoin beo an sa Spórt TG Ceallaigh. Gan áwer is háchtlethe olmhór díreach críochna an sa ach dós cíimiid na fórnacha don le in jobh tasnú le cónta na mí agus an banna ceoló thuisceart bhíleachtaíad ar haimpel na Páirce. Tasnú sa chúl an cócheaptéin is stig an son Charles ó Ceannais ag ibre héan. Ibre dó an son íróim roir seintir pelig an áras an dárad imirthe ag harna blianta ach an istíirthe ar an máint Mícheál de Búrca ag ibre dó. Leis an glogad bán Tráchtaire Séan ó Breanán mar lán cholí Browndáin mar goháin tebla siúd chomá. Ibre cóig Tráchtaire naid me gide an áin Seán Uirechtaí agus gan áras Simón ó Ceannais an son gibhre seacht Tráchtaire. Stigad lár Páirc an son Pá ó Rian agus Martin ó Héalaí taobh le siúd fearéile ó Chaildelgach a gimmert Tráchtaire in jobh chomá le gan áras Browndáin mar goháin agus Nicolás Fáidín. Sna tosa Tráchtaire in jobh buiteoir Fitzgibbon her nash in son law dimmer shincher peda the kunta in me a choma agus fósa denna chama héin is dóm Seamus Sultón an son give it a day. Jack O'Reilly gone co-captain Edda ag héindeag session law nach Tráchtaire in jog Seamus ó Ceallaigh taobh le siúd agus is stig in son lawn tosa Tráchtaire in jog Stefan ó Muidish is stig I láid ag give it a cahardeag an timroir beidir is láid ra kunta in mí gan áir is imroir pelle faois le kunta in mí chomá agus fear gailteachta éman ó Ronnacha agus Nicolás Fáidín taobh le siúd. Do chuide Tráchtaire in jobh faoisteoir Johnny McGarvey is stig sa chúl osín ó dohartaí ó Ceallaigh anna chuid ó Ceallaigh ag immert Tráchtaire in jobh chomáile sin taobh le siúd Sean Prunchius ó Cain ag ibre dó agus sa chlogad bán Mark de Craig an son is stig I lár Páirce Mark ag immert don 7-8 máta Tráchtaire in jobh ag immert ó 2006 do chuide Paddy ó Ceallaigh an son a críochnaach an díine lán cholaí. Sean ó Cassidy a Ristáir an Bhéileán agus Seamus ó Fried an son mar lína le chóid Tráchtaire in jobh an ísig an drám seo agus iad bra ábalta chomá. Lár Páirce an son a fear beag atógáil na pocan na síre Cormac ó dochirdaí Mícheál Macrá I lár Páirce agus stoppa míid inis tá órán a bhíon. Sinné cearar ó chuimhín ó Lainsigh gimmar Tráchtaire sa lán tosa Eamon Conway, Corey O'Reilly, Darren McGilligan, Bert ó chuimhín ó Lainsigh I measc siúd agus an son sa líne lán tosaí Seán ó Ceallaigh, Seán ó Maileán agus Paul ó Chléirigh siúd a gimmart don 8 báta do chuide Tráchtaire. Níl an chun seo buaite ag gcuireadh go dtí seo le blianta fada an nuas iad sa chomórtas gan éon stop seachas blian amháin go dtí seo iad sa tóir an gcéad mua agus dulchan ceann gan áras iad a gimmart go húntacht na léhananta seo dulchan ceann úntacht déantacha ó droch amíocht chuir siad ar fáil dóing sit se ag tús na bliana dulchan ceann mailteach cúnta na mí mar an rá coitinta Tráchtaire ach ní dhearing mar cúnta chuide in ag tachan ceann úntacha dhéanamh ó chaid siad na cúnta na mí díreach cúpla mí ó hen cúpla seachtain ó hen gan áras. A cúnta na mí a tosnú níos fearnis Kevin Jordan ó Hiberdáin mar réiteóra going Tráchtaire in jobh postmóir ag siúd Tráchtaire agus fear ómíoch bhí háchlethe fear ómíoch a going go dtí seo began nach a chuig go dtí an breise beg an breise gan áras mar hain chléthe seo haar an 16 agus siad fós ar chóscóin. Chiaadíirecht an sanna tacht ó ar na gailteachta mar a bhí mé rá níos tro éman ó Donacha beg éman an láidir Tráchtaire ceir faointe fuite géim ón immert an lá hena bra ábalta ag an dá Spórt agus in chiad faointe a fuite ag fearr ach cairn
Tráchtaire sin Sathairn trasnána go siúd. A sin ó dochirtaí sa chóir an son, ten sé sin gairid go dtí Sean Francis ó Cain, nát spás ag Seán an so. Chuiristeach aige siúd ach denta go maith ag fearr chunta na mí, brisin sé sios dí fearr chuide, denta go maith ag siúd chuirimach ach ní denta ró bhaithe ige, mar ten sé thar ceann éimean mo cohí an son nach fós seirbh ag doide i techt a gimmar tó chlé go dtí taobh na lábh deise. Isteach dín Knock an son. Denta go maith so ag chunta na mí rís breandáin mar gacháin. Spás fuirte go siúd, caitheann sé trasna go dtí séamas ó tóthir é siúd, séamas a ceannáir de seach sa chóine. Well, die titim tevistig en son, die kangelt idir na hílacha, idir an dáirin. Ach fuite ag fearr chuide an so. Gan áir san lán colí Mark de Craig. Mark de Craig sus go dtí seasca cóig a chunta na mí. Níl sé daileáil tile éon duine chu sé pica sós ag fearr ó chunta na mí an son sin Martin ó Haley. Martin na teachtasteach ag chuiristeach ísisiil an sweeper an son i bhaim ag goide ten sé thar siúd ten sé steach a lábh Mark a ríist agus Harnastí Mark Tráchtaire. Fearr breise Harnas ag deirid an chial cúpla nómad againg an son. Ní réon strain ar a héin, há tasán Tráchtaire, heimpel ráchéim a scóir am hon son is dólam mar cheocht Tráchtaire. Chunta na mí chur brún son a Lord Páirc ach denta go maith ag Seamus ó Fried. Chur a gríon taobh go siúd. Chunta na mí chur brún son Lord Páirc agus a gairí leis an mrú sin é bailithe coach caid ríist. Dáirin beidir nervhíseach go leor ní ród an chiad cúpla nómad níla dhá nómad imethe Tráchtaire. Stáil an gúil se ag fearr chuide chuiristeach ísisiil inis agus beidir an chiad deis an saig deire ar scóir nó. Fearr breise tógaisteach an sa Martin ó Haley, denta go maith ag Martin. Ceannáir, níl sé ró dhíireach, nó níl sé ró chráing an son ó thóthir ó tóthir ríist. Ceannáir den is isteach. Haris ceang lead chunta na mí agus a ríist ag deireadh an fearr breise ag deireadh an cúl. An fearr breise chunta na mí is dólam stigead Lord Páirc a fearr chun cúl chomá ach is seo fuite ag fearr chuide an fearr sin ná Seán ó Mhaoláin ach an iireach sin chuirthe ar clé agus ar fóríl ag Seán ó Mhaoláin i chiad ceann chuirthe ar fóríl Tráchtaire níos agus an líróid ag an cócheaptéin séardas ó Ceannais chuirimach ag séardas ach poc séir gealta chunta na mí inis leis le iireach deire. Tá bogad an sa ar chlé agus deis ag séamas ó tóthir an ceann seo a scoide isteach ach fearr breise ag deire i gcónaí istigh be sé deochar orthe bristeach go dtí fearr ó chuide. Ceannáir eile isteach sa chóine. Seán ó Mhaoláin a teachtasteach. Seán ó Mhaoláin chiad iireachta go siúd chuirthe ar chléin. Iireach seo stan chuirthe ar chlé ríist ach poc séir gealta bhí. Chalís genta ar cheáin, díreach rih sin agus beag deisinis cheapá ag deireach an chiad ceann seo chuir Harran trasná deir docha. Cámara chu dochirtaí, tógan na pocan na séir mar a bhí an bhbliana lig. Né buinte fuitige sa chluthe ráis seo. Agus anna chuid scóir na fuite ag deire le cúpla seachtainna nóas héan trocha fuite agus níos múna trocha fuite fá ró le déanaí iad breá ábalta pointe aimsiú ag an levéil seo. Mar a bhí mar rá chaidir an ag chunta na mí cúpla seachtainna ó hen na díreachá fuinte eatra an lá sin. Chá dulchan ceang dentacha níos mó den iireann seo Harnas agus cúpla lead an easta an lá hena. An chiad iireachta is ag deire an ceann seo chuire bhfuil ar dheis an ceann sin agus ar fóríl. An bhí an óir seo dul gairid, brú a teacht, fós a chunta na mí. Suas a chóin ríist a ríist fearr breise ach denta go háling an son ag séamas ó Ceallaigh, séamas a casa ar naisian sa díomh ag Jack ó Réáin, Jack brábalta a pointí aimsiúgus má haint sé sin an trasnáin is scór áling a bheith an son agus gan éon doubt. Jack ó Réáin cécho crying agus a há Jack an cóchap déon Tráchtaire inniuh ag ír an corn sin trasnahing. A lábh seo níos déanaí Tráchtaire, denta go maith ag rá faointe inis sé chunta na mí rá cheann chutha ar fóríl. Ag deireach chunam cile, tachan ceang an son tá seán a Francis ó Cain ríist. Chuiristeach aige, denta go máin so. Ag éimean mac go bhaí, éimean thar góling ach an ceann seo chuirthe ar chlé go siúd chomá trí cheangan is chuirthe ar fóríl. Ag deire bhí Johnny McGarvey anna hásta
Led there le couple seachtain an os agus pointy alling a Chrócaigh deisinis beidir ag Mícheál McCrath teachtasteach as Spás ag Mícheál deisir chúl beidir chumá has sin digisteach go dtí Cóirí O'Reilly Cóirí léireach ar an talamhach sáil bhí chiad sco ag séarlas an sáistigh sa chúl fós deisiach duine níd se I mithe fós denta faoi dhearre ag cúnta na míach cadé sin mar hábháil ó héarlas ó héanis stig sa chúl an son deis áling ar chúl ag Cóirí O'Reilly ach díreach híos ar an talamh ag tóca go brá ag fear chuide a cadé sin mar hábháil ag séras ó héanis stig sa chúl an son sin ceir íireachtain is ag dtíre ar chúl agus cólín gan éon scóir go fós a seanna losach lethe go dtí seo ní bheith siad sásteach mar bhí mar an son Johnny McGarvey anna hásta le dúire le cúpla seachtain an nós iad brabal iad a chur an tras ná nach ní deanta go fós go dtí seo sé nuamad go le I mithe sa chléthe an puc séir an áras scealta an son agus deis ag sémas ó tóthir na línte a ghána mar iardís Tráchtaire an ghaoch séide ha gaoch lága séide ó dheis go dtíon taobh clé be sé sin mar hacaíocht da an chunta riaga ardó héimis tuaithe misteach íse óil caithigh sin dailá leis deis a géimean éimean a casa be géimean brá sás de sin a chur hean ngóling agus dianta go háling an son ag géimean ó donnach an tarn fointe fuite go siú Tráchtaire trí fointe inis ag cúnta na míní bheith Johnny Rohast mar sin gan áras an bhí faoi stúir seoir se bulfan Tráchtaire in neomh iad san mar an yo-yo team mar a bhí na do chunta na mí rálam ruch na seachtainna bhíidir hús níos airde iad a titim síos iad áirde him líana ón stra be sé de géire árdó chomá dí cummórtas chun bheith chonacha an bhblionn se chuing ach caiisiad an cléthe seo bhóchant fós iad trí fointe an tosaigh be siad sásta sin Jack O'Regan is an cóchaptéin de ceann ísir caiisteach sa chuine cheapá go náidádig go mála éimne sin éimean an déobh lína agus fích sin mar scór ó éimean ó donnacha trí fointe ón immert níor fiúán 8 nómad imethe ar a gluthe Tráchtaire nó beidir go bhfuil lads ó chlub taobh leis a fiochan ar an gluthe Tráchtaire nó bhí bu maithe go mórtas pelle na Gaeltachta Tráchtaire nó fin ag na ringe stórim a réimean brásástan cumán na lámh seáil agus taispáin ceannaireach Tráchtaire trí fuitige agus ní trí cheannéas gach na réad deisinis ag pá rion pá le íireach churamach go dtí na Clás Páidín ar an déobh dheis tuite sé seo ís listeach I lámh sin ó dochart agus tóram go bhfuil agus tá gan áras puc séir fuite ag cúnta na mí an son agus deise chuinis cóig fointe a chur átere an sa Tráchtaire well cúnta na mí ha taithí a cos an áit seo I Páirc go Chrócaigh le roinnt blianta nós ní le duine well roinnt na leid seo tá lads ó Ceallaigh de gimmer Tráchtaire taithí ag na leid sin anna chuid a bhóchan an puinte sin chur an trasná ag Jack nát búirte go a hána blianta tá sa gom chumá ag gristáir do ó mhéileán a bhar sé Tráchtaire go bhfuil féidir amán in na héan búirte go siúd blianta fad ó hin Eisian agus náirtar háirí agus siúd ó chuimhín ó leintse go gimmert Tráchtaire in neomhach níd siad a gimmert rómh á fós ach é lo fós buile maidteach fuiteach sé sin mar hóling na ggóling ní dólam tá seán áchirta híos ar dalamh ní dólam rah mór an son ó beg focail le Kevin Jordan le fear chuide an son agus beg anam tóca beidir chomá níor mór an deise go boga ag an am céanna ach sin mar a hásul roinnt lads óga tógaisteach ag deire ní rimmer forhúda san lads óga san áit seo riamh hana an ó dhearnach go raibh Johnny McGarvey san áit seo Páirc go Chrócaigh bhí an sa blian ó hin le fuirin faoi dóideag leabhaí commógaíochta an is sé ganas ar an idir chunta agus deise go búchant agus dulchan ceang dhéanamh agus chorn a lámh seáil Tráchtaire an drifta dhéanaan blian deisinis ag Jack O'Regan an na puinte eile aimsú tá slíopa a cufós sé pointe inis trí cheang ag Jack O'Regan trí cheang eile
te ag éimeann ó Donnacha. Dir fósta teacht. Foi hágan son. Ag lead a chuir a chuisiirn sagadí Seán O'Kane. John Christy hall the county should teach. Firresh ag gonta mí ceann chun as fáil an muiris. Ní sig Jack chuir ag an chuir sós dé. Danta go má. Ha mí Nart spás ag an ag chunta na mí agus ag Nicholas Páidín an 100 pointe a fuite ag Nicholas 7 pointe inis credin an ná. Ceannais beidir an chiad iireachta Seán Ó Ceallaigh agus buchas a dia an chiad ceann fuite ag Seán Ó Ceallaigh do chuide tráchtnúna in jobh déine sé sin maithas chomh tá fear gortathe chumá beidir nach níine sé sin maithas chomh ach Seán Ó Ceallaigh le credinú ná credinis 5 iireacht chuir ar fórí nó ar stré ag dúire faoin drá seo Seán Ó Ceallaigh leis an 100 pointe agus bhí sé sin a tastáil go géir faoin drá sa ag dúire. Mar a bhí mar rán sam díireach níos lóthe an taithí a chunta na mí bóchant in san áit seo. Taithí gan áras fódar don nó dhéarnach is tóla an 2019. Chódar síos na bhríonn se caite iad a gíre dulchan ceang dhéanamh a rístim líana. Dúire begánín difriúil bhór ar léas a ceart díre chá blian ó hen 2011 suchla seo in aig íomhála. Íomhála le pointe agus dhá scór an lá chéanna. Dat éon pointe in aig dhá chúl agus ceithre fointe dhéag. So ahrú an son. Dá chuide. Chleine míid ráig leis léthe. Sin fuite ag céireach Jack ó ré gáin. Jackanis tefn bud an 15 ar an déobhhéis ceann áling a bhechan sa ní ceann curtha ar fóríd ag chunta na mí fós trachtúna in jobh 7 gang eisteach ach an chiad ceannanis curtha ar chlé agus ar fóríd ag Jack ó ré gáin ach 3 cheang as ceire cheang fuite ag Jack níl sé sin róghanna ní bheitha na táhairt amach an son agus bhí sé sin deachar an na marca céimeann an son nó brethe faoi shrí an son ag fear a chuide bhfuil ní léonad a dul i gceart a chuide tráchtnúna in jobh gortú fuite có ceir 5 cheang ar fóríd agus brethir níród fáisríd ag an levéil seo. Ní bheith Johnny McGarvey ró hásta go dtí seo. Jack ó ré gáin inis. De seile beagnach ó an áit céanna as sa bhóid sin níród díreach cúpla second ó hen dín Tef Clay agus ar fóríd beag deise agus siúd inis an 4 pointe aimimsú ó héin agus é sin fuite 4 pointe inis ag an cócheaptéin Jack ó ré gáin ceircheang as cóig duire inis a rud ag an breise a tastáil buthe 5 núma 10 beagnach imethe ar glá 4 núma 10 cíaman sa ar an scáláin allmhóir thar cnocha sé déag an sa díireach ar an déobhhéis duire teachtain inis. Raimid Harneis, puck séir géid an son. Byd ag seans so ag Cormac ó dochart ag seo chuir ar an trasnáin an réich in a chuine pí sin an réich ríis de séide in an aig. Na buintige má hena. E braábal tá puck slas a chuir ar an trasnáin chumá an fear céanna bhfuair se ceann an aig slígach ceann áling fuitige. Cormac is ceann chuir fórí an ceann seo an 65 ag héin ha sé áard go leor an na cosaige agus tá sé sin chuir thar an trasnáin ag Cormac ó dochart ag na scór na dúbalta an is ag deidir 6 pointe díireach idir na fórna bhfuil maithas a bheith an son dóibh in is faoi dheire. Cím do chuide in is idir 23 stig sin 6 míleach go stig. Fear leabhí. Ní síreacht eile de Cormac a rís ní chuir an Cormac mórrán ar stré inis bhí sé nervhís a beidir leis an giad cheannach an tarna cheann chuir ar an trasnáin deise ná leis an dar cheann chomá bheith sé sin go déas dró ní bheith 5 pointe idir na fórne.
an ghaich lag go leor cur ísil go leor aige a sin a ríist har an trasná an Cormac wed mahas sa scéir an sa do chuide rá fointe leistigh de rá núma dóibh idir an ceathrú núma déag agus an séú núma déag chuig fointe idir na fórne seo mar a cheap muid mar a bheith ní chóirgamach an slád an Tráchtaire jobh agus a ríist ráis sé seo go dtí an breise más gá daileáilta go mát an son ag Paddy ó Ceallaigh Paddy chur isteach a géisiú go dtí Cóirí ó Ráile stólam bhí deise cóirí ar chúl níos luha ceann álainn chur isteach sa chuine géisiúd bhí bertir roch ó chuide fuite inis agus a casas an lúb an son á fear a chuide chur siar a géisiúd go dtí póló cléirigh pól an ceann seo titimíisiil fuite ag Séamas ó tóthirí Séamas a gimmert go mát Tráchtaire ag gimmert siars na cúlathe bailithe an cúlbáide séras ó héanais teachtamach an ceann seo bhailiú ach ráis sé fadar is seo ná fear Peráltaige an fear sin na céalach éimean ó donnach a trí cheanga trí fuite ag éimean Tá ceann chur a díreach an trasná ag éimean díreach chuig núma ó hain ach an ceann sin dheis agus ar fórín an chiad ceann Cormac ó dochar ag leis an dá cheannas déanaí chur ar an trasnáin ag siúd Cormac de gnáth fan sé nainú 10 buinte gacha le chluthe sé brábalta Cormac Cormac a bil trocha méidir mach an gúl Well, das is go de Cormac a ríist trí cheanga níag i chéile fuite da éidir hocht cúnta i chuide Tráchtaire na neomh cúnta na mí beidir a géirdal tapig le seo tá fir bhreise a cóch an có beidir go raibh se fada raibh séras fada an cócheaptéin Tráchtaire da cúnta na mí bhí anach an cócheaptéin a thós a bailú na chun raisa agus ráráid a techt beidir me ráráid a techt níos déanaí chuma ó cúnta na mí níos déanaí ach cléthe olmhór lim ar fós é sin chutha sósa go héin ag duide ach an sweeper an fear breise Séamas ó tóthair daileáil leis a gceann sin chur isteach a ísisiú ag siúd pica sósa ag an Ceallaigh Séamas ó Ceallaigh Séamas tras an sa go dtí fear lár Páirc Páirín Pá banna hiisteach é faoihrú ach fós a dáil chur amachtaín cóin sa bertó chuide chur breúir agus deanta go ag fér chuide an son seán ó caside i bailú le ní roide chur amach go dtíon taobh go siúd an is ceann eile ísisiú teachsós do chuide thar an bherta bhí roch amach ó fuite ag duine có sin dúáin deanta go maith go dúáin an geróid ó dúáin fear áthar riman son Chur trastan is deis ag Martin O'Haley pointe háling a bheith an sád má hain Martin é sin go háling Martin O'Haley le cúlín háling agus ná ríidir bhí sé sinna tastáil ó chunta na míhí daidir teach an ceang ach deanta go maith go siúd leis an gaí a ríist hágaich lá go hána séide an déobh dheis go dtíon taobh lé a taú le fir chunta na mí ach pointe háling an son an is daidir teach tá níos mó tastáil bh pegus sós go deas agus pás deis sin glóite chur isteach an son Shellah ag daidir tarmach díon taobh líonach Kevin Jordan sásta nádóga séide stoppa chuir sin agus deis is de Cormac an ceathrú fointe a aimsú Tráchtaire na neomh Anna chud bhainterí bhhéileáin a gimmert Tráchtaire ó club chuimhín í lainsigh Tráchtaire Anna chuid agus Anna ghaile chu go léir ahar le stóna mahar le ceannas na Mullins ar an déobh lína bhí sé gimmert tarnéis sin Niall Mullen bhí sé gimmert tarnéis an 2002 más kind of an cléthe úntaach sin gur chuig deire beag nach an ceang ar bháil ag lethe ceathrú cheannis na héir an tarnéis sé ag 2002 tá chu ceathrúcha agus neart eile
Ró gimmer trach nún einas na mollen sinna chin se bhaid gréir gailte. Gréir ó chuibhín ar einsig club bra an son a leir chuide. Cóig fointin is Fitchcogs and Carú fointe ag Cormac ó dochirtaí trach núna. So Sean ó iireachtaí imethe ón Páirc. Ja, tá Sean imethe. Gortú beidir a bhíon son, ní mar róchinte, nach Sean immer den Páirc. Agus Garó Dháin imethe isteach ó siúd. So ceir fointe idir na fórne, chunt na mí teachtar isteach, sellh foite ag doide, genta go maithaige féidir chuide iad teachtaisteach sa chléthe níos mó, deis is ag Mícheál mac sé teach an ceang. Mícheál, ar a déobh dhéis, Mícheál bhí neart spásaige ach an ceann sin go díomach ar chlé agus ar fóríl, an chiad ceann chur ar fóríl le tamil nós, ceann gear tóca ag chunta na mí, ifre déag a ifre héindeag, genta go tappa go chud Jack ó ré a gáin, well Jack le íireacht. Úntach áardach beidir go dtí sé seo ísisiil titig. No, ní hitig how an tras ná ag Jack ó ré a gáin. Aimpel náidir 9 méadar amach ón gúil an son Jack. Ceirich ein go dtí seo as cóig. An cóig go ceann foiite is ag Jack cad é mar scóir. Thán gaoch leis. Ach fós scóráling foiite go siúd. Neart spás chumá. Tu go míidir neistin immert Mark de Craig. Chud a hairn tras ná ag Mark ní bheith sé ó hásta a sinne. Leis sin mar sweeper fí láthir berte stóil an breise ag duide chun cúlach le pointí mar sinne tacht ó Jack be gur a brú amach chumá agus stoppa chur le cúnta na míad sanna chur a hairn tras ná ón lechacha a héin. Is sémas ó tóir a thócaigh an ceann seán, déobh líne. Sémas a chlog a dearug. Ceann das, chuirthe go siúd isteach, éimean lurg ceann seo. Harry ceann éimean nach deis sin is chunta na mí, well, íireacht an son tóca ag sémas ó ceallach, sábháil áling an son ag as sin ó dochart ag bhí sé bhad amach chun gúil, thóg sé an íireacht. Ach, fós ag an am géanna, denta go maith as sin ó dochart as sin leis sin ceann sin búilte sós go fada leis an dachad a cóig ag siúd, briste síos ag féidir chunta na mí, ha Nicolás Páidín cho fada siar de seo, denta go maith ag Nicolás Búdanse an talú agus búanse an puck séir inis agus beidir seansile ag Jack ceann eile chur ar an tras ná, chuir sin ceann sé ar an tras ná an dír cúpla nómad ó hen. Ní bheith é an aspa muíine ag péisceile an cócheaptain cóig fointe fuitige tahístig de fehadó nómad trach nóna. An réach leis chomá an ceann díreach raisa chutha díreach ar lábha osin ó dochart ag osí dean go húntaach an son le sábháil díreach nómad in ag sin. Cóig pointe idir na fórne, well, sé fada go leor, agus thois sé crainn go leor, well, cad é mar scór áling eile Jack ó ré a gáin, há scór foiite ag siúd tahístig den is 6 go cóig héin leistig de rá nómad Jack ó ré a gáin, well. Bhí mar rá ribh cléthe Jack ó ré a gáin agus éimead ó nódacha bemí de siad dain séireach trach nóna agus gan áras thoisiad a siad dain séireach go dtí seo. An ceann sin chur ar an tras an taobhlín na stólam, tras an taobhlín an son. A go héin, deir inis de seirbh agus seansan is ag Póirc léir ag nófága sé, mar bhí mar rá níos leo a Cormac ó dochirtaigh. Well, ó dochirtaigh le gach íireacht do chuide, teachas ceann amháin le beidir 5 nómad déag an nóas. Tá ceirichéin chur trasna an trasnáin aige é brásásta puck strasa chur an trasnáin. An ceann sin chutha stólam, díreach ar dhéis, well, beag nach ag Cormac a sé brá ábalta na puck strasa sin a chur an trasnánach an ceann sin ar dhéis agus ar fóríl. Ceann tapig tóca ag chunta na mí an uair seo ó héana sin is leis an íród, ó héanais le begánín spás, chur trasna go siúd go dtí Páidín in is faoihrú a cha fear breise tefh mogó, an fear breise sin ná Páiríon ó hempel 60 méadar amach bheith scóráling foiite ag Pá agus an chiad pointe foiite ag Pá trach nóna, há foiinte inis, ceann an duine foiite ag na lads a lár Páirce, há siad de techt ón déobhlíon ó chunta na mí, go háide ó éimean ó donacha, há siad de techt ó lár Páirce ag na fir lár Páirce, agus siad de techt ón ríne lechúla go héin chumá na Jack ó ré a gáin agus há ceann chutha ar an trasnáin ag siúdach chunta na mí teachtaréis, well ceann ísisiad isteach an sá deisian is sé chunta na mí teachtaisteach ar chúdach as códaí ná ó siad an uair seo chutha ar an trasnáin na chunta na mí ceannáling glóite foiite go héin trach nóna. Bhí deise go beidir ar chúl agus rochaisteach ar cúlach sásta leis a buinte
faoin drá sin. Téanna sin amach go tapig bailín sin í ród tá pointe eile tastáil bhtha go géir inis mar tha ceir faointe inis ag chéad fuite ag cúnta na mí agus 8 pointe idir na fórna bhíidir tachan ceang ach cúnta na mí taispáint an clás a chu há taithí chu ar chuirn Joseph bhí chunacha agus tá bhtha fille fuitinis ag go réagán. Réagán chuir siar ach brú Tráchtaire ar chunta na mí an son is páidín há ar an níród ríis chuir sios go dtí Jack ó réagán when ní féidir órlach a thabhairt a Jack tuitigh an count seo thar an trasnán creidú ná creid a ríist Jack ó réagán when ní féidir órlach ágant an lead seo 7 pointe inis fuite ag Jack ó réagán ní ach ceann amháin curtha ar fóríd ag a siúd díireacht do chreite Tráchtaire. Os sin ó dochirtaigh Reach sos an cóine go háling an son bailithe go háling ag dar me gillagáin dar an chiadíirecht de siú Tráchtaire chuir siar an sagad í risteard an mhéán risteard le ceann deas chuir trasní me crá ceann chuir ar fóríd ag me crá rih seo agus ceann eile is tólam nó ní ha mar tu mí an neis beag poxéir agus deis eile ag Cormac ó dochirtaigh ceann eile a chuir an trasná é tastáil go géir ó chuide faoin drásá an ceann sios de leid chuide iad lán le foioine bh Tráchtaire Cluiche seo bhín muoí na tachan ceang dóibh mar a bhí mar rá bhí droch sreathe chu ach bhí dulch an ceang úntaach dent go in iad cóscóir in ag chiróin ag tús an téasóir agus an son chaile ar naid chunta na mí a bhódar gach cluiche eile scór na olbhór a chur sós go chumá beisi díamach go dtí seo a pointe fuite Cormac an son cóig fointe inis ag Cormac agus 8 pointe a ríist idir na fórna. Gánúmad go le ledáil, 7 númad go le ledáil an sa. Agus sam cóite breise chumá. Náir táma ag dóide. Báile an son, well, cachíireach genta ag Seán O'Queen in count seo bhailú. Genta ag deireadh faoin drásá góling de góling féráilt an son dúirt an réiteoir agus in Chrócaigh ag ceann míéráilt an son an cháláh imethe trasna fear chunta na mí agus fear sin ná séim éimen ó Ceallaigh genta go maith Ceallaigh poxéir búirte ag Simón agus de sin is ag chunta na mí 9 pointe a chuir idir na fórna a ríist Tráchtaire sa phríomh chathir agus an aimsir díreach go háling a going Tráchtaire inniuh. Jack ó réagán. 7 pointe ag Jack dtí seo. Ceann amháin chuire ar fóríd agus ha mai rá leat ní ceannéas go bhí an go dtí seo. Deis ag Jack cheapach amach an count seo ag Jack agus gan éon áras an 8 pointe fuite ag Jack ó réagán agus ganach 8 númad agus fethe imethe ar a glóg. Be ar chuidir rud éigen tíanamh ní mórrán a táirú hómh Tráchtaire inniuh as sin na ceann mórrád briste ag fear chunta na mí tite amachas lá fear a chuide an fear sin ná Séamus ó Fríd. Séamus inis i gcír an count seo bhailú a ríist ach denta go maith ag deireadh in count sin a chanád. Chuir siar acu ha brú a tacht ó lead chunta na mí ngach idir lína den Páirc ach é sin chuir isteach sa chóine acu gaidir go maith leo agus siad búirte isteach sa chóine go dtí seo Seán ó maileán inis bhí deis ag Seán ceanna chuir an trasná beag an tarna deis ag a siúd a raig an count seo ar chlé agus ar fóríd a ríist an tarna cheann imethe ar chlé agus ar fóríd ó cheann Tráchtaire well ní bheith sé sásta leis sin. Count tappa go teachtain is an uair seo ó héir leis. Fuite go maith ag Séamus ó tóide a gimmert mar sweeper droch buile an son tucha ag fear chuide ar fear chunta na mí agus beag cáirta béidir nó anam sa leabhar tócha an sa ag Kevin Jordan fear dúlas éile stólam. Beag focail an cinnte slach go leabhar a bhí sé sin agus an anam tócha nadidir me cáirta buí beag cáirta buí fuite ag fear chuide an son agus deis ag Séamus ó tóir na lín tuachlána. Mícheál Macrá le cáirta buí fuite go siúd.
Nis ceann chuir isteachtaí cóineach cé a bhí amhnach Cormac ó dothir, Cormac a duine go maith go dtí seo. Buaite Cormac chuir trasna go siúd, ceann ísir isteachtaí cóine a ríist, tagtha amach tá Pól ó Cléirigh, deanta go maith Pól dúsach an son droch pass chuirthe ag a Pól fós a dul. A Pól a ggéir na línta glána tha sé bhadach an cúr faoin drás seo, chuann sé siar go dtí os sin ó dochirtaí, os sin ag chuann méir sós láireg duine chun rithe agus an fear sin foiite agus deanta go maith chomá. Ik fear chuide had Bertie stig de chuide gemaakt te losse gewaar seo Bertie hond in mí a techt chuige chur amach a gesisiú de storm go éman mac bhuii han son éman mac bhuii agus sé de dhéir cool all faoin drá seo neidir an droch smuoine bhíon son stocha gur droch smuoine bhíon son ó éman bailithe ag fear a chunta in mí agus deisian is go héanais dul sós na Páirce techt amach go fadare troch a méidir amach chur sós an taobhlíne ach roáda sós an taobhlíne ag gesisiúd agus Sean O'Queen and son. Well, Ahrúile an sá techt. Iver de storm de iver fethe cóig so éime mac bhuii an son. I gimeacht a stólim. Ja, tá éime a gimeacht ní raibh Jenny Garvey ró hástal is sin béidir. Nu bhfuil gorta uigint le éime ní mar ó chinnte a go techt isteach tá ó caside is stólim iver fethe cóig ón ó caside. Fear chuidhín í leinsigh. Briste síos. De rú teachtain is, an is múna pointe beidir a tastáil am íce há macrá a teachta róthir ríis, ceann chur ar fóríir míhall, so chun sé an ceann sin trasna agus poc séir jo sé péisce le ceann chur ar fóríir ag míhall agus carta buí fuite go siúd chumá fága sé a dí fear na himara do chuide go dtí seo Cormac ó dochirtaí cóig pointe fuite ag Cormac há ceann chur ar fóríir go siúd chumá ceann le poc stasa. Má sé Cormac a tachan cein. An séú cheann á lorga go trach nóna cheapá go mai sé éas go goleor ró. Stólan gohfuil 7-8 móthain inis do chuide ó chuimhín ó chlub chuimhín í leinsigh inis. Ach fear sleacht néil Captain the fórne Cormac ó dothirtaí seasamh har an gceann sin agus captain the fórne le pointe áling fuite go siúd trachtóna sé pointe inis fuite ag Cormac. Man sélas sástan ceann se thug go deas máil chur cho fada le thar dachad a cóig chuir briste síos agus deisian is cúnta na mí ceann a chur an trasnáin iad hain. Well, tá 8 pointe fuitig Jack, has je fuite có racháid ar a Páirc agus cho fadamach lena dachad a cóig héin beagnach. Dis sé gé is an ceann seo chur an trasnáin, no, right sé go deas. Sábháilta dí Stefán an muidir, Stefán faoi bhrú maiteach trúró chuir a haimpel ar Stefán. Ceanna chun á Cormac ó dochirtaí, Cormac, denta go maith Cormac cho fada siar go dtí fear go siúd briste isteach go deas an son má ein Pól ó Cléirigh an ceann seo, déanana se go maith ní i hit sé Tuidir sé amachchas lá Pól agus poc séir gabhta chomá, tugann sé cho fada le Simón ó Héanais, Simón le ceann agus iirecht áling an son, weit Simón. Pointe áling fuitig Simón, an chiad pointe fuitig is siúd, fuite ag cólaí chunta na míad an chiadúir trachnóna, fuite ag 7-8 agus 9 a pointe fuite go goléir trachnóna agus goléir ó lár Páirc, well chunta na míad brasásta iad a chur Haran trasnáin í le rá cheann chuircha ar fórír, creid éú ná creid, rá cheann ar fórír agus sé pointe dé chur Haran trasnáin ag buchlaí na mí trachnóna, just doch réite. Ceanna go siúd a chur na ceann, 8 ceann Haran trasnáin Jack ó réá an Jack cho fada siar leis an dachad a cóig. Chur sósa go siúd agus poc séir géad an son, Paddy O'Calla a brú éman ó lunachas sa rám. Fága éman an ceann seo stórim. Éman le 3 fointe le stig de 7 nómad bhfuil tús áling an son agus tús úntaach agus bheith seoir sé anhaásta leis an dús a bhí ag chunta na mí éman i láir sin le 3 fointe le stig de 7 nómad fuite go siúd. Jack ó réá nach chomá tachan ceang ach 3 fointe áling a techt ó mar bhí mar á 7 agus 9 chomá agus ceann eile fuite ag Jack ó réáin. Héan dó 3 cearcóig sé 7-8 9 pointe ag Iver héin déag do chunta na mí trachnóna. Nis. Nail be go learnán.
Cailte Gishud. Baile Heg Doide, Alberto Kunt enemy, Hushad and Gachard for enemy. Baile Heg and Sweeper. Seamus O'Toole, Gentleman Seamus. Agus séle so héana sin is tachan cain. Fear spirálta is dig lár Páirc chomá. Fuite go siúd. Denta go maith Páirc chur trasna. Well go dí nailach cailte nailach a sé bailthe ríist ag fear na mí. Chur trasna go dí an dablin so nart spás ag fear chunt na mí roisid sir. Ag an dahat a goig ag héin seaca coig sin chuisteachtaí éman an táim ag éman ach níl sé sin bailthe ag éman an drá sin bhog sé sa le raibh an níróid sa lámh aige ten sé hearan daobhlína de éman agus is dóna ghfuil deire techt leis gluthe tá numad amháin am chuirte breise fuite agus tá numad amháin imirthe an adóg sétan sa ag Kevin Jordan well bhí sé dochar ar a chuide go háir sa chiad cúpanómad tháinig chunta na mí amach go háir het tríd éman ó donna chu trícheang fuite ceannacha ón daobhlín ag fear na Gaeltachta an son Jack O'Regan an co-captain a techt níos déanaí agus naib buinte fuite go siúd cúig fointe breisian san fuite ag leads eile ó chunta na mí denta go háling a go siúd agus marach Cormac ó dochartaigh ní bheithach an pointe bháin ag Seán ó Ceallaigh ag deireadh denta go maith captain chuide go dtí seo sé a cheang ag a siúd ach neart le déanaach ag fear ag na túisceartaigh agus fear faoi stúr Johnny McGarvey troch núna in jobh nadar a meid fragar na ceiste ag fear leabhaí beg le feiscint an tarna leach ná tegan éon áit beimiid an eiscóibh ag ann denúmad. Breise beg an breise gan áras má hain an chléthe seo haar an seachtainúmag sa fósar choscóin. Chiadíirecht an sanna techt ó ar na Gaeltachta mar a bhí Seamus ó Ceallaigh, Seamus a Casa ar nasin sa díomhréanaigh Jack O'Regan, Jack Brabalta a pointí aimsúgus má hain sé sin an trasná na scór áling a bheith an son agus Mícheál Macrá teachtasteach as pásig Mícheál deisir a chúl beidir chumá ha sé sin digisteach go dtí cóirí ó ráidí cóirí léirecht ar an talamhach sábháil í chiad scó ag siúr. Tuaithe misteach í sé bhfuil caithigh sin dailá leis deis a géman éman a casa be géman brá sás de sin a chur hean ngóling agus genta go háhaine ceapá go náidádig a go máile éman sin éman ar an daobhlína agus fích ar sin mar scór ó éman ó donnacha de sin is beidir an chiad íireachta Seán ó Ceallaigh agus buchas Trastan is deis ag Martin O'Haley pointe háling a bheith an sád má hain Martin é sin go háling Martin O'Haley le gáin bhfuil Jack le íirecht úntaach áardach beidir go dtí sé seo ísisiil titig nó ní hitig hean an trasná ag Jack ó ré a gáin aimpil nádar siúd isteach éman le ceann seo Harry ceann éman nach deis sin is sé chunta na mí well íirecht an son tóca ag Seamus ó CeallaighÁdín is faoihrú a cha fear breise tefn mogó an fear breise sin ná Páiríon ó hempel 60 méter amach fach scór áling fuite ag pá agus nána go siúdach chunta na mí teachtaréis well ceann ísisiad isteach an sa deis is sé chunta na mí teachtasteach ar chúdach as códaí ná ó siad an uair seo chore har an trasna a poc séir gabhta chomá tugann sé go fada le Simón O'Héana Simón le ceann agus íirecht áling an son well Simón fuite áling fuite
cahar. Fáilte ar neis a cháide gríon tarnaleach de Cluiche Ceannais Christóirí rian an sa bio ó Páirc an Chrócaigh. Well an lábhan óachtar ag bóchalína mí Tráchtaire in jobh gan áras an neart le déanamh ag dire má háisiad chun Tráchtaire neis sa Cluiche seo 10 buinte idir na fórna 7 buinte 10 in ag 7 buinte Tráchtaire so Náirt le déanamh go héin, nadidir bhfuil éon athrú déanta ní chiam mórán go dtí seach beag le feiscint agus is an fearr sin Cormac go dtáthairtaí bhain selleh ar dús agus dulchan ceang puck sé ar fuite ag siúd agus tógadh sé héine gan áras sé fointe fuite ag Cormac Tráchtaire an réach leis pí sin ach ní mórán a gaotha in isise séide tóg frééis sin chun ceang beáín aséanta sa tachtan san ó fearr chunta na mí. Ní chéimén athraithe go dtí seo ach deir méid má haon hagan chun ceang. De sin é sé Cormac ón 15 an scá ige an scá tacho fadaling inis an rian a dul na luí an 15 Cormac ó dtáthairtaigh. Sin chuir a hanan trasnán ag Cormac 7 buinte inis ag a héin 8 buinte ag deire. Ó Ceannais ceann fada beag leis an 15 tiidir sé isteach a lá fearr ghoide well deidir déanana go má puck sé ar eile géite. Is féidir le Cormac an ceann seo chuir an trasnán chomá. Anna chud puck na suide Tráchtaire na jobh anna chud is na scórna fáin géad olbhór. Beidir 7 fáin géad déanana amach a tachtú na puck na suide Tráchtaire. Cormac le deis é bra ábalta iad so chuir an trasnán. Ní nach ceann amháin chuir ar fóríl ó foxéir. Cormac an na Chrócaigh sin imethe ar chlé agus ar fóríl an tríú cheann san amláin chuir ar fóríl ag Cormac captéir na fórna in jobh. Na buinte fós iad na fórna náirt le déanamh ag deire mar a bhí mar dá ag tús sa chluiche. Deidir bra ábalta trocha faointe a aimimsú ach an sweeper déanana go má ihre déad a chunta na mí sémas ó tóthir Tráchtaire na jobh chunta na mí teachta ríist pádín na teachtasteach pádín natspásas a chóideach a pádín le íirecht agus cúl fuite ag Niclas pádín bhí pointe ge ribh seo well an fearr beag há luas aige rí sé tríd súr an son isteach har an fé héan agus sáit is an angach das ísirih brebat an son os cóir osin ó dtáthairtaí agus cúl den Niclas pádín well a bhad níos mó le déanamh inis ag deire níos móna rá fointe déag idir na fóine agus a ríis mar a bhí mé rá an son sémas ó tóthir ar a róthir an son a déanta go má ag sémas uairháin ar a bailithe ag a siúd díreach os cóir bert chuide ath fága chu taobhiste Tráchtaire beidir go gortú táirithe de héimeis chomá sémas síos sé gortá sé bíon an sá tháinig sé síos is tóglam an glóin han son an routine beidir. Well, is cailún olbhóir bheith an son don bhí le seamas híos híonn sé go húntaach an son dair sé san éir bhaigh sé líróid ach hit sé donna go leor an son ar an routine anna míidir raig agus cóir leiis á áige. Sélas ó héana sé gláán ceann sin thar 15 chunta é ghoide ach láds chuir níd siad san ábalta dailá leis mar a bhí sémas a se fuite có faoihearre Paddy Ceallaigh déanana go má ceann níos listeach ní se bailithe go má ag deire caiilte ní sé fuite ag ón ó casadé faoihearre ón ar a róthir tha fearr breise ag ón chomá mas míon leis pas a háirt ón a dul é hé mar an ceann sin chuir an trasnánaige well níl dímáach an son ó ón an ceann sin imethe ar dhéis agus ar fóríl anna hapig an son a ríistó ó Ceannais fuite ag fearr chunta na mí ó Fináin an son sin ahrú bháin an son gan áras do chunta na mí ó Fináin istíigh well ó Fináin bra luas a háid ag fearr anad an son Adam ó Fináin chunta na mí fós a teacht imar ó Ceannais an fearr beag fuite go siúd cúl dír fuiteige ní seach an cúláil an uair seo
Hush, a chun puck said, I'm sure. Nicholas Páirc in ish, pointje, agus cool, footje, give her a coig dig. Da cúnta na mí agus steisinis ag Jack ó réagán idir seileamh ag fós. Fí anna heileamh, ag an seileamh go éir agus siúd sa chiad le dinta go húntach ige agus na buinte ige dín buinte seo. An 10 buinte. Na Tráchtaire Jack ó réagán más féidir an ceann seo aimsú agus 3 fointe déag a chur idir na fóin a bhfuil ní cheap aondaine go meach barna mar seo idir na fóin a faoin rá seo troch núna in neomh duire le dulach an ceang óntach le roinn seachtaí an nós be sin an díácht leis an chiad a chuig nua déag agus níl siad a gaiir níos fearr cúláling an son ag Nicholas Páirc Dír cúpla númad ó hen a déanamh rudaí bhd níos deocrú de Johnny McGarvey troch núna inniuh an cúnta na mí fós a tachtanis Simón ó héanis de seireamh dinta go maith Simón ach leas dúir an son i Lord Páirc i de chorbrú i Lord Páirc mar a bhí cúnta na mí a sa chiad leach dinta go maith agus é sin tuilte go a tachan ceang inis tá Seán ó Cuin Seán ó Cuin ag imar go maith troch núna Corrige siúd steach go dtí Seán ó Mhaoláin bit a go raig an ceann sin an tras lán dinta go háling ag Seán ó Mhaoláin well Seán ó Mhaoláin rá cheann chuirthe ar fóraí agus ceann go leir sa chiad leach ach an ceann sin chuirthe ag lántasaí díreach ar an tras lán agus díreach ar an déimhríide dinta go háling ag siúd ceann a rís tapig tócha agus bre áling an son ag Jack ó réagán dinta go háling ag Jack agus Puck séir fuite ag héin dó héin an per chuig go méidir amach ón gúil tógus sé go dámar seo 10 buinte fuite ag Jack ó réagán troch núna inniuh bhí 9 buinte fuite ag caiicí seo hen sa chluthe omláin 10 buinte fuite ag hena féin troch núna inniuh ach an áíre duire a géad anna chuid puck an na suire troch núna inniuh so Jack de iireachtain Éanú pointe déag a aimsú agus an ceann sin chuir a tharn trasnán ag Jack 1 fointe déag fuite ag siú troch núna 3 fointe déag a ríiste na fórne agus osín ó dochirtaigh a ggéir an ceann seo glanamach bhfuil seileamh de fáil ag dúide tá béidir níl se idir an dáid rám fuite ag dúide faoiar 6 míleach an son fuite ag fear leabhaí chuir amach an taobhlíonna chuiristeach íse le cóirí fuite inis ag Pól Ó Cléirigh Pointe das mas féad le Pól is sinna aimsúach níl an slú trasnahaing róhásta níl sé héin róhásta leis an gceann sin é sin chuirthe clé agus ar fóraí ag Pól Ó Cléirigh ceann tapig tóca a ríiste chunta na mí cé go bhfuil si de bhil chun tosaigh is deas a tactic a tháig Séalas ó héanis tense go tapig bíon fir chunta na mí á lorug go tapig bhfuil hana tacticí a gobar de chunta na mí idir na pocan amach an sweeper agus a gachrad eile gachrad a clicáil troch núna do chunta na mí níl éon rud a dála gceart do chunta chuide troch núna ana chuid chuirthe ar fóríide có ní a gaiir rómhá leis an sweeper ach áúpa nómad fós fáca chur go dúchuch deireadh ar neis cheapá faoin rá seo cóirí ó Irial inis chuiristeach a cóirí agus fós tain sin ní réon duna chuna fiocas sósach ní réon bhachas ann mar puck séir fuite a cós ó beag deis ag Cormac ó dochirdaí pointe ar aimsú go héin troch núna inniuh 7 pointe fuite ag go gapdéon troch núna ó Ceallaigh is a tóir an 8ú ceann inis ná ríre ceapá cúl nó ród a chuide inis an airtbród ag na leadsa tradiisiún láidir amáíochta in ana chuid is na clubbanna i láir a chuide agus deisgurt chuideach go háide agus be siad san díad is bhaint amach agus Tá muoína có bród a chu ní stoppa siad troch núna ní dóla mé nana siad orthu Tá siad go maith siad bra ábalta scóir ná an bhí siad nervhíseach a túsach lethe bechórgamach na naróga sin imime faoin rá sin agus bechórgamach níos mú scórna a techtdómh siúd bhain drochaíirecht an pás láh a chuiristeach an sunú mó finán nach fain sé líróidir ríis chuiristeach ag dtí éman nach níos goitar de sin agus tuchaméid ar neis don fox séir is tónam go dógaméid é ó náit in hitan líróid faoi dheire bhí sé sinna dolisteach ó fada le éman ó donacha éman ciún 3 choirín fuite ggé sa chiad 7 nómad nadidir ar dénach ahrú ar an son agus fear eile a Tráchtaire tha sé ciúnathe ó hin in áíre ní mór an líróid a teachtaisteach tí sna fir á taobhistí do chunta na mé annach chud dus na scórna a techt
ón air seo ar líród faoi láthir agus ó lár Páirc agus fiúán ó ceantas na cúlathe Tráchtaire. Cúnta na mí taispáint go an clásico dul cho fada le chun Joseph bhí chonach an bhliain se choing. Ceantas na imróirí sin hasamach Tráchtaire gan áras ná fear seo Cormac ó doirtaí gan mar compártún Jack ó ré gan áras agus pointéire fuite ag Jack Tráchtaire. Le ceanháin chutha ar fóríad ag Jack a Tráchtaire agus duchar fiúán an scóireach mádan sa má leathnach Tráchtaire. Tólam gá cheann déag do mar sin fuitige. Déna míad an cóir bheith déire, sé loch fós dó siúdach. Tá si go bed dul go fada le 5 fointe déag. Déna mé íirecht fád amach an scóir is mú a bhór aon den a riamh sa chluiche Ceannais seo. Bei sé le fád, bei sé den éigent. Cormac ó dochirtaí inis. Cormac leannach chud scóir na héin, anna chud pocan na saoire géad sa Tráchtaire na neomh níd. Níd me tógant na an tóla sin isteach Tráchtaire sé anna ord go háir de chluiche Ceannais Tráchtaire. An ha funny go gawn sin ach an ceann sin. No, sé dul ar an trasnáin ceann áling fuite ag Cormac na Cosaige agus ag Chrócaigh chomá ag Cormac na buinte inis roisiúd. Well, yeah, an tólas fuite gom an scóir is mó fuite riamh sa chluiche seo na Harneis an áhíle a hocht Browndáin Morta ón Iarmhí ráchúr agus 10 buinte fuite ag Browndáin an lá sin. A deis ag Jack é sin a háirú Tráchtaire. A chá reinte denna bheith fó 6 fointe déag nílach 6 fointe déag ag go fóliach. Ba mí tarnéis dín immert inis an líróid idir an dáirin, idir gá chóir le an líróid agus idir gá chóir le an chud is na himróirí sin idir stigin Clibbert an líróid faoiére I tacht isteach a lámh riagach an son ach téitin séach agus isteach a lámh fearr ó ghaide an fearr sin ná sé míach denta go ag sé ó tháina sé isteach ar Páirc Tráchtaire agus há poxéir a fuite ag siúd. Well hána héanaí bailithe isteach an sa Tráchtaire. Na boltúir dertha rá. Níl na boltúir fós tagadí deire an neirtámacha cúil agus cúpla cúlín a aimsú Tráchtaire in jobh. Níl deire lo. Héana fethe in like 1 fointe déag. So Cóir is so scóir na Jack 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 fointe déag fuite ag Jack Tráchtaire in jobh. Ceir fointe a tastáir bhuaig mar bhuaig do isteachans na labhraí staireach. Cormac a teachta scóir dó héin chomá é héin beagnach ag an scóir céanna 9 buinte fuite ag Cormac ó dochirtaigh Tráchtaire. Agus 1 fointe déag inis idir na fóna. Fear anna de teachtasteach an sa do ghuiide is dóna mihre fethe a dhearann sé sin a teachtasteach do 5 déag. Mac níadais a teachtasteach do ghuiide agus Polo Cléirigh a chur ceann na mún í slóin í réon scóir ag Pól Tráchtaire éisian ime ón Páirc is tólam agus Páirc mac níadais ó na má a teachtasteach an son. Sélas ó héanais, chur is sós dín gcóinnig go siún cead mór fada. Fear ghuiide líar, tagann siamach agus fuite faoiére ag lámh deire. Gairí go málo, ins na Clibbertí sin, denta go má. Stíl des ceáir a chun son, denta go hálang an son ó 9 go 8 Cormac ó dochirtaí. Chur trasna go siúd í risteir ó maileáin, isteach is le gristeir, denta go má ag deire. Deire gimmert níos fearr agus poxéir eile géalte. Ceann seo Seán ó maileáin, Seán teachta seachsa chlé ácheann ar fóirí ribh sin pointe fuitige díreachúpa nómad ó hin agus poxéir fuite ag siúd an éireann agus deis ag Cormac ó dochirtaí. Is tólam an 1 fointe déag a aimsú. 4 5 6 7 8 9 10 buinte ag Cormac go dtí seo é héana agan 1 fointe déag Tráchtaire a ríist pocan a saoire agus droch chosant a dhéanamh I ngacháit. Ní dólam gúil Kevin Jordan róla brálach leis an adóg. Tá na pocan a saoire seo tiltte go leor Tráchtaire. Cormac an éis seasamh ar an ceann seo cheapá amach an ceann seo ag Cormac denta go maithe go dtí seo ach an ceann seo ar fóríd creide nó ná cred ag Cormac.
Agus deis is ag séras ó héanais na línte a ghána chuir sós fada ag siúd a ríist well main fear gúnta na mí seo a genta go maithaige a genta go háling ag Nicolás Páidín well íirecht an sahan is a teach fada le 9 McGinn Arnán McGinn Arnán an cúlaí a teach an ceang droch anpásach daileálta go maith ag Martin O'Haley Martin a teachtasteach brú teachtó trúr chun sé macha i fearú chuide a chur sós a drapa sós a rám lead ó chunta na mí ach scoidig Kevin Jordan de sinné glanta a ríist ag duide in is bhfuil aontaine stick de duide tá céile ach Seán O'Mallán ag íar an countse chuirteach sa lámh agus a áil ha puck séir eile géilte agus fuite ag Seán O'Mallán agus a ríist sémas ó túthir níl sé gortathe ach a sé brabal táhairte amach péisceire 10 méadar chun ceang a thócaigh duide an countse chun ceang agus ceapáin is Cormac bit go bheice sé na líonta sa cethir seasamh an lína an áíre tá cool a tastáil fiúháin faoin rá seo agus muoí na tastáil well bhór fearú chuidir suncan son déhhead an Páirc ní an céh ann is dóm a fear a bhí drepa thuas rám fearú ó chunta na míad gur chuirrtaigh sé héin agus é drepa ach duire íon siad go má tháinar an neis ihreach an móra chuidir stop len ír me go léir ná a bhí ruchaisteach ar chúl nó héad ann leis chumá ionidir go má chláin siad an líróid sin go má inis cad i cheapá go meach a reinting Cormac ó dochirtaithe de buinte Cormac bheith cúl go deas cheapá éon fointe déag na fórne tá fehanú mud fáca fear breise teachtasteach a chunta na mí inis i bhfuir a fethe trí sin ó Hanracháin Pádraig ó Hanracháin ó Rató a teachtasteach agus ifir a hocht a gemacht an Páirc Pá ó Rion pointe áling fuite ag Pá sa chiadleach ahrú an san ní chéim na hifrach nach a chodáil le héanú ach fearrán na deile tagisteach an san do chunta na mí istórim ifir trí istórim ifir trí sé ó breanáin ag gemacht an Páirc Shane beidir ag gairí tuiseach faoin rá sin neart pocan na séir géilte ag siúd agus genta go maith Seán O'Mallán le cúpla núm den nós. So cethir ar an lína tucha míad an eistín immert agus deise Cormac ó dochart ag beidir cúla aimsú beidir pointe há pointe déag den na fórne feithe númad fáca Cormac cheappa gur pointe bheith dógan ag agus an nó ísisiil agus bhuiid sé sin stig sa chúl nóháin a stig sa chúl bhúd sé an lín ar bháid isteach sa cúl Cormac ó dochart ag cúl an glóite fuite ag Cormac baidad bhí sé tastáil well chuir sé an dolamalóg ar hin goléir heis sé ar an líród mar na cheappa go dógach duine agus tógan poc sé ar an trasnáin ach ag chur síos ar an dalamh ag Cormac cúl agus de buinte inis fuite agus Jack ó réáin sáirithe ag trí fointe déag fuite ag an captéin Tráchtaire in neomh well bhí sé tastáil cheapá díreach 8 pointe idir na fórne inis chuiristeach ag Martin O'Haley briste síos ag deire well deire i teach an ceang mar i cheapamar gnéanach siad ha deire breá ábalta imróirí óntacha go háire Cormac ó dochirtaigh agus nóair an captéin a tastáil baidad bhí sé ann Tráchtaire an íróid seo chur trasna me gidagáin íirecht an is ag an fearránad pointe chur an trasnáin denta ag an fearránad Páirc McNeadis a pointe fuite ag a Páirc agus é díreach ar a bar cúpla númad bhfuil denta go háling é níos lads Cata ann 7 pointe sinna méid ó 3 fointe dhé go dtí 7 pointe well ahrú olbhúir ar an scéal an so i Páirc a Chrócaigh denta go háling ag Cormac ó dochirtaigh é lárnach an gachar Tráchtaire agus deire in áíre i teach an ceang na firána de déanamh a sáir job chomá agus bhí mar caint fan na tacticí níos lóhan na tacticí gaiir níos fearr do chuide tá na cosantóirí tá gaiirí bhd níos fearr na cosantóirí tá annachchud pocan na séir á scoile ag chunta na mí na cúlachan son Tráchtaire ní an job denta ha job mór le déanamh fós cíam éman ó donacha ag cúlú éman anahiún in ag 3 fointe aimsú sa chiad i 7 númad an count sin chuiristeach ag deire briste síos chofada le risteáir an Mallán risteáir faoi bhrú leis an lámh chun sé trasna é sin go dtí céile ach cóirí ó ráid á cóirí anna hás leis an gceann sin
an slú an a hostas an gaun sin, agus hamid héin an a hostas an gaun sin, pointe alling fute, ag siúd, sé fointe, idir na fórn in is lads, díru cháchúl agus nárt ama, fág an sa duide I tachan cain, gachar dá bhóchan te cóin is foin drásio, seamas ó frí, denta go háling ag seamas, ag búirte ag siúd, ha gach duine sír ó cúnta na mí, seachas fearháin a hoistig, a chun tosta, cúnta na mí ag an caun seo, chríocht nu amach, ach ní féidir ó gan áras le droch hosint mar sin. A Cormac go dochart ag tachan cain, well, bhí mar a caint fi Jack or ag an, a rád sé fointe déag, agus beidir an scór is mú aim siú riamh in éon Cluiche Ceannais de chun Christóir I rian ach Cormac ó dochart ag insanám sin de cúl agus trí fointe agus deis ag Cormac ceann eile chur haran trasnán éimeanna tachtach a gur a brú a chur ach ní léon bhrú a bhar seo go dtí seo Tráchtaire héanna de fuite ag an gap déin when the cos ag an gaun seo was she crying lads agus she tíirech her an trasnán ha mar rochamach a spásan so me lehanach an na scór nach fuite go bhar seo Tráchtaire a chur an lehanach cool agus pointe déag fuite ag cap déin chuide Tráchtaire in jobh sin Cormac ó dáirteag nílach cóig fointe inis idir na fórne. Well, bhí mar rátha bród muín ag na lad seo a chuide agus ní bheith deir leis an cluiche seo go dtí go bhfuil deir leis an cluiche seo ha mar ráibh. Anis fuisih de cúnta na mí, poc séir fuite có, cheapóga bhaig Jack an tríú fointe déag ón gaun seo, well, ha sé híos, beidir go bhfuil sé géir a cúpla númad a hógant, beidir go bhfuil an ála tastáil bhaig chomá mar hon pointe seo, tastáil go géir, níl pointe fuite cúnta na mí le tamil fada, is tólam go bhfuil héana sé fuite ag duire in san nám ná bhór cúnta na mí pointe amháin, so ha sé seo tastáil go géir ó Jack, ha fointe déag fuite ge, tóg sé go dama. Ceir nú me déag fágus a chluiche an réitóir cinú nach bhfuil an dolamalóg a chur féchant nóir dóir chur le am cóitih breise más gá an breise péisce so Jack seasamh ar an gaun seo Jack dír teb mód an dahad a cóig cha siad chorthaigh Jack haran trasnán ó gach ide paiste den bhéir seo Tráchtaire an ceann seo an dahad a cóig cheapá go raibh sé sin díreach ar an trasnán denta go maith Jack bhí sé sin a tastáil an tríú fointe déag fuite ag a siúd ceir fointe déag a fuite ag Cormac ó dáirteag agus na lads a hógan na pocan na séire an óíoch le chéile an níos mún an na leid sin a tastáil Tráchtaire in jobh agus denta go maithan san ag ristáir ó mhailán don san éir ag a siúd é brasásta a ceann eile agus deis eile a thabhairt a Cormac ó dáirteag cheapá inis leis an muí na háid Cormac go bhaich sé an ceansa bheith héin a dóhéag a stólam fuite ag Cormac ach mar a bhí mar rochamachchas lehanach an sa chun níos mó scóran a hógant Cormac inis. Leat lí sós na Páirc a tóga sé isteach in leach cúnta na mí an ceann seo an na cosa gé ríist agus ag crying by dad héan a dóhéag fuite ag cap déin chuide Tráchtaire in jobh agus séle so héanais ceapá go muidir sé síos na pocan amach inis ceir fointe cúig fointe na fórne sin chur áard beidir gur tógacha sin rólóch a rud éigent le rá ag fearan sa ar a déimhlíne ní acha mé héin cad a hála stónam go bhfuil muir is go cúnta na mí a driblódan sa chur isteach ar chóirsaí so tóga míid brise garid fear cúnta na mí ar an déimhlín sa hol cáirt a buin ada cad a bhí ará nó cad a bhí á dhéanamh ach féisce é bhfuil tar síos a léthe beidir grabéis sin an rud a bhí tastáil mhuaig chomá séirla san is leis séileh cóchaptéin cúnta na mí cheap sé cúpa númad ó hin mar se a dreapan na céimeanna sin a chá beagán ín oibre déanamh ag séamas ar dús an ceann sin chur sós cho fada leis beagnach an dahad a cóig den ar an eile a ríist clibbert a ríist le leabhar Páirce cúnta duire i déanana go más na cibbertaí go dtí seo tastáil taispáint cecho dígrach sa háisiad ha sé búite a ríist anta go háling a có fuite ag marc chur trasna go dtí seán ó Casadé seán is le ceann ísisiil isteach go dtí Páirc McNeil is Páirc le pointe rih seo a Páirc iníag déanana go háling ó tháina sé isteach ar i bar chu sé beag agus ba dad sé aclaíoch é tógach an talú nach ní go chailí seoch
Glanta chunta na mí, well, bhí sé sin a tastal go géir ó leat chunta na mí. Deis is ag Garród Dúán Briseach. Den go maith duine I ríis an captain Cormac go dohardaí is de Ceallaigh. Well, an nart spás ag fear chuide ag cailte go siúd, cod is siirige. Ha pointe tastal wugus ní smó go géir. A sé droch íirech de ríis. Séamas ó túhar. Scoile le, the puck sé réile. Ja, bhí sé sin cailí seo go leor chasin cumán. A tras na fear chuide. Níl slua chunta na mí ó hásta sin nach Péisc big ahrú Ellen so de chuide nátar an déhlína de chuide agus Johnny McGarvey brásátí de chafisteach dare McGilligáin I gemacht ón Páirc ní chím cé dá isteach beidir ifir an 9 canamó caháin sin ja colm címan ifir an 9 an son well má ein Cormac ó dáhar an count seo be sé mar an cóscóirí róla an cóscórálaí is mó suchla seo riamh Point one eile tastal woig siúd agus has stair dianta get troch nún na neomh. Camid ar hanastí rávíle sa hocht nó dhearnach gur scórálach ní smúna sé pointe déag ag fear amháin. Nes rávíle sa hocht, creidir an ácraid. Ach an count seo fuitig an bhí Martino Haley. Tógach an talún. Nádar cad a bheith le rán sa ag Kevin Jordan. Ceir a fointe idir na fórne, níl cort a buinú ní smó a tastal ó chuir a foin drá seo, had ar tach an ceang. Han rechts na líanta, tan borre I techt na túisceartaí. Kevin agus beganin códa ag siúd a sé bhar taobh líne. David O'Reilly, John Andrews, Mark Cooney agus Jerry McLaughlin ránóirí cúnta na mí. Nádar cén ceanna go bhór an cort a buí níos lóthe. Agus Kevin códa aige. Níl sa gom cadá tarlú, ha sé techt chun ceang bhí buile sa chlogad an son de fear cúnta na mí is cort a buí a dheoig well is tócha ja sin an tarna cort a buí Mícheál McCrabb bhuair sé cort a buí níos lótha an taon cort a bhí a bhí bronta troch núna agus an tarna cean buí fuite go siúd stólam an no is donna gúil botún an sa dianta go bhfuil sin Seán Ó Cassidy ar a cóig Cordon so well Páirc a hála tá Seán Ó Cassidy imid an Páirc ní acha me sé Seán Ó Cassidy gá cart a buí ribh seo ach well sin níl sa gom beidir gúid sa goibh Somália ach Péisc Páirc a hátrééis tarlú tá Seán Ó Cassidy imime ón Páirc de chuide well ceire ar déag an is agus well, dinne sé sin demáiste da bhainín chuide cheapách níor chuir sé sin stop léon ar an riamh. Seo nimid an Páirc ceithre déag an is ó chuide in aghaidh cúnta na mí ach má héana an count sin ar fór riad ábhar misneach an son an tarna cheann curtha ar chlé ag Jack ó réagán troch núna. Dír chá cheann ar fórí ag Jack, so genta go maith ag Jack ach ha fear breisin is ag cúnta na mí chun cúil. Ceanna chun na Niall McGilla Arnáin. Nair an count sin chur a róád aige thar ceann gachtainna agus is Mark a bhailóig an count seo de cúnta na mí. Yeah, so is Seán Ó Cassidy imid an Páirc rá chart a bhuí ach ní dólan go raibh an chiad count fuitige. Séimid an Páirc Péisc be gahrún sa de chunta na mí chumá. Ifir dóé ag sin Séamas Ó Ceallaigh ní pointe fuite ag Séamas troch núna in jobh bhí stig dó siúd tan súlaháineach de chunta na mí. Mark ó súlaháin ó Cailteil is stig dó siúd. Tastal go géir fós teigid óir am sa go háire ar an déobh sa den Páirc an scá a techt chofadaling lára táir go hámid. Anta go maith cúnta na mí agus ag browndáin mar cocháin an son. Cúnta na mí is le fir bhreise in gáchaite. Chuir sús chofadar éimen. Ima Harris ceann éimen nach baile go háling an sa ag Mark ó súlaháin. Mark a teachta steach ní léidir ar a cúla tastal ach sábháling an son a bhaisiún ó dáirtaigh. Genta go húntach ag gosín. Well, God, mar hábhád a roisin. Ifir a feic ceir Mark ó súlaháin díreach ar a Páirc. Chaise haimper a fear. Ní a bhéon den ós a chóir amach dá bhaich sé sin bheith sé ana jochar ar chuir Tráchtaire neis le ceithre déag ach sábháláing an son ag gosín tucamíd ar neis mar bhí puck sé ar géilte díreach ribh sin so big deis ag Jack pointe a aimimsú. Tá 3 pointe déag ag Jack é hain trach nóna bheitchan
Seach pointe déag das dó siúdach. An tell you, Corn I Reen a bhad níos Tráchtaire agus a bhad níos fearr go faoin drá sin agus ha pointí a tastáil chun an beána seo chamád atra an cehrú faointe déag fuite ag Jack Tráchtaire a cúig faointe inis idir na fóine bhain ha job deachar le déanamh ag doide ach níl siad an mothe seo fós. Ceann choristeach ísin. Ceann choristeach áard isteach sa chóine Berto chuide ná Berto chunta na mí agus is fearr chunta chuide a aimseo ag an gaann sin ó mé lán sin Seán ó mé lán an tarna faointe fuite ag Seán well bhí Seán ciún an fearr mór sa chiad leach ach baid dead há dulch an ceann úntaach déantaige sa tarna leach ag Croke slád taobhiste agus ceire ifir a ceithir déag Seán ó mé lán le rá faointe. Nis, éman o donacha. Ceann ísio listeach. Mae cwnta na mi, na gyr yn ceann seo, ach mar a fi mar rá gach clipper to stol am Tráchtaire yn yw bwte ag cwnta I roide. Denta go hwntach aco. Ach, ceann sin a titim cho fada le fearr breise o chwnta na mi. Mar a fi mar rá fearr breise o chwnta na mi, better if you want Bert an son chun cool a tacu le cuasaí, so Becker chuide rud éigent dríochtú le chrothú agus fir chuide a chrothú an dríocht faoi láir Cóirí O'Reilly cadé mar íireacht ó siúd. Denta go hálainn ge bailitheisteach go dtí Seán ó mé lán níomhúin Seán an ceann seo sa chiad íireacht. Denta go má ag Browndown mac gochan. An sweeper an son seamas ó tóir le Ceallaigh. Denta go má ag a siúd. Well, sé deachar an fearr breise cúnta na mí a sé seo bailitheisteach go dtí éimean bhrála éimean pointe aimsiú anna hiún sa tarna leach agus deir an chiad leach chomá. Ní denta ró bhaithige a puck séir géilte chomá. Well, ha dorn san éire teacht ó fearr chuid an son ach an áíre bear chun níróid sin an bailú sós cho tapagus gur féidir leis. Seamas ó muirí teachtasteach há éimean ag imeacht an Páirc. Neidir ah gort tú le éimean an son, mar by God, bhí sé spróidir sa chiad na denúmad ach sé ciúnathe go mór sa tarna leach ó hin, so éimean ag imeacht ón Páirc. Well, an job dentage mar in áíre an sláid sin a dénach ar chuide sa chiad cúig nua déag. Bhí éimean lárnach an sin fearr gailteachta ba chóir go mar sean bhródú leis an méide há dentage Tráchtaire a roint le déanamh ag an iirnige haon fós, mar ceir faointe idir na fóine agus há duire fós a fíoch an anna rein séireach a Tráchtaire. Denta go hálainn an son ag fearr cúnta na mí agus iad ag gur bailú amach ach droch fast chuide an son agus croithíonn sé sin deisian is de Cóirí O'Reilly. Cóirí le pointe álainn ag díireach nar a bhí sé tastáil. Well, de chuid sé líróid ó fearr na mí cúpa nua in a crow score do chuide denta go hálainn ag Cóirí O'Reilly tá muoíige chur a hanan trasnán agus lads díireach cúlan is idir na fóine an sa Tráchtaire an fearránad ó muiríon is le Ceallaigh. Cailte ige droch buile tucha ige a chomá ná riidir beidir cort a buí tuilte ige chomá fearr cúnta na mí James nó Seamas ó muirí díireach in íag tagach an Páirc agus droch buile denta ag Seamas. When the fear onad ó chuide in jobh dhéanaidir difriocht maiteach nar a hánandar isteach sa tarna leach. Lads cúnta na mí níor dhéanaidir an rud céanna ach ná riire Deire a há hós in áidir réime an óachtar bháid agus iad díireach a gimmar go hóntaach le fethe nua den os. Ní lech ceithir déag go mohan son ar a Páirc a cheapá gur a fethe a moham. Fearr eile Páirc ó hanrachánan is ceann eile des na fearránad a déna slád an son an fearránad agus fearránad eile le pointe álainn eile fuite ag díire agus díireach há nua an sa fága Páirc a Chrócaigh rá pointe idir na fóine an sa cluiche óntaach bríomhar an son an fearránad céanna tógach an talún. Well, fearránad nua denta go maith ag 6 míleach denta go maith Páirc go hanracháin. Bhí mar an son faois na fearránad by dad. Dhéann an fearránad an son ó cúnta na mí íireacht álainn an son bhí sé tastáil uaig. Dhéann sé go maith tháina sé amach idir Páirc níos dó tá pointe fuite ag Páirc chomá an by dad. Bhí mar tabhairt amach faois na fearránad ó cúnta na mí ach bhí sé sinna tastáil uaig agus denta go hálainn ag Páirc fágan i leoide dí Jack Craigá an trí faointe déag ag Jack ceann amháin chuir fóirí díireach sinna méid sa tarna leach
Agus é seo tastáil ó Jack há denta ag a rih seo bhid ceann seach an titim, bhain há seach an titim clé agus fórí Jack ó gáin díireach an tríú ceann Chrócaigh é siúd fórí fós cháfuinte an na fórna númad amháin fága beg an breise beg le feiscin cén sort an breise le tacht ach duire cháfuinte tastáil fearrónad Callum ó Caháin in is le sellh Callum agus bhí lámh éireach fós ten sé leis Conra Chastity Mailan faoi bhrú, Genta go má ag cúnta ina mí ceann baile histeach dí Marco Súdabháin, Marc ag a pointin ní smú a mór a déhlína bheith sé seo do chreite do roiach se head an tras ná níl an slú asásta leis ar an déhheile agus gan áras níl an fear taifíir an cú leis an déine bán ó hás ach na réad é sin chur fóríd ag a siúd. Well ceir númad breise a bheith agan an sásaí ceann áras hon 7 númad díreach críochna in is agus me caint agus cháúmad ceir númad agus cháfuinte idir na fórna in is. An na cosig deire an na firána déanamh maithas an na firána de stig don dá iarn agus cúpla númad fáca in is. Denta go maith an sonnig fearr chunta chuide a míhan me cré an díród chuireach an talún aige chunta na mí a gíire is seo in is a chríocht nó amach é a bhuiiliú síos. Well, puck stress all and son o Hanrachan. Genta go maithig dirinis. Ha pointe, háfuinte, beidir cool a tastáil bhuacha má, beg am chuite breise, más gán ní Ceallaigh. Denú mud an taobh. Well, nis. Ha corma go dóchartaí. Inni a cool agus 3 fointe déag aim siú Tráchtaire. Círíonn sé sin gúil sé mar cóscóir rólaí is mú. Le Brendan Morta ó Níormhí an eisiau 2008 sa Cluiche seo. Má ein sé ceann seo chun stair déanta aige. Bhain bheith stair déanta go chuma más féidir ó Tráchtaire ná sé chuirte fada ag Cormac, níl sé fada go leor titim isteach. Ach, a stólam gur, yes. Well, hí fearr a stig sa bhosca an son de chuide. Well, difriocht allmhór an son, hit sé isteach ísil banathe ag fearr cúnta na mí agus bhí deis ag duide. Aimsú an bhriseach ach bhí fearr ó chuir stig sa bhosca, so Kevin Jordan ag séan na fadóig in níacha mé héan go dtíreach cad a hárlach é fuitinis ag fearr chuide fós neartama ag dtíre Paddy O'Calla ar an déobh clé curtha fada go siúd ha Berto cúnta na mí a frach leis ach ha fearr le ó chuide leis sellh na íróid an fearr sin ná céile ach seán ó Maileán ceann eile fuite ag seán Tráchtaire ha neart pocan na séir a fuite ag seán ha rá pointe fuite ag seán agus an áíre ceappa gur ceantas na himróí is fearr a bhí ag duide Tráchtaire inniu go háras a tarnalach hon slá deanta go taobhstig agus a níis ba dad chuir sé an ceann eile a mú ach deis is ag Cormac ó dochart ag stair a chrothú a Tráchtaire inniu má ein sé seo beag cool agus ceire fuinte déag fuite ag captéin chuide. Sin é an Bart Dentige díreach pointe bháin in is idir na fóine há númad agus 3 second denta déanam amach fágus a Cluiche seo. Ó Ceannais. Níl an slódal in éana áit mé rádat. Curtha chofada leis an 15 a ríist. Denta go maithig dúir bhfuil nó an fearr sin a ríist. Páirc ó Hanracháin. Denta go maithig Páirc. Curtha siirige. Bloc á ag denta ag fearr chuide. A chá deis a ríist. Ag chunta na mí tach an ceang. Ha brú tacht, brú maiteach. Bhfuil slá denta tá puck séir géilte. Agus cúnta na mí agus locht na mí howlan son sa staid. Bjás ásta ó héin cheapá gamach pointe eile fuitin so ag Wiltir síos a gléthe chomá. Well, bhí pointe bháin a tastáil ó chuide sinna méid ach is 10 pointe a bheith cúnta na mí Jack ó ré gáin chuir sé ceann ar fóríl díreach ráis a cheapá nach roiach an ceann seo ar clé agus ar fóríl má ein sé seo. Há fointe den na fórne agus díreach himpel 10 second fáca ar an glog an sa I Páirc a Chrócaigh. Beidir go meid númad breise chomá mar an cléthe muilethe síos a déanaí Jack ó ré gáin inis. An ceann An ceann an curtha har an trasná ag Jack. Rá fointe idir na fórna Tráchtaire na 5 fointe déag fuite ag Jack ó ré gáin cóchaptain cúnta na mí. Tá cool a tastáil in seo chuide. Tá Cóirí O'Reilly ar an níróid. Tá Cóirí níag deanna go húntaach go dtí seo. Tá puck séir eile fuite ag Cóirí ach níd ba dad ach 5 second fáca ar an glog.
Tá Cormac ó dohartaigh leis an íróid, tá cúl fuitige ón fethe an sé 3 méadar amach faoin drásá ceapá go mar se bhad níos docure do Cormac in counseo aimsú. Tá an táimcríochtna, tá sé coristeach ag Cormac, tá sé baile go hanracháin a ríist, tá nadóg séite, tá an críochtna, tá cúnta enamí bucach an sa I Páirc ó Chrócaigh, ten siad ar neis, tá fada suas go dtí corn Christy rian a bhailiú agus chá fada le corn gan áras céad ach Dochreite fecin sa well fear chuide chias na gónaí chuir ar gachar isteach sa chléthe sin bhí 3 faointe déag chun cúl agus fehanúmad fáca cúl a teachtún gaptéin Cormac ó dochirtaí a bhí mar beidir détarrá lécht na himire a trochnúna in jobh an captéin tréníireach dentacha bhí díreach pointeháin chun cúl agus númad nó chó fáca sa chléthe ach dathraigh gachart an son cheapá mano rodé go raibh an puc séir géite go díreach nómad ó hen bheith an pointe sin chur a haran strasná ag Cormac agus bheith ann breise agus baid dad bheith rudaí a féchant I bhad níos difriúla, but féchar sin do chuide. Bhí mar rá 5 isteach in sa Irial gur lads muoíach bródú le hás na lads seo ó chuide tá fórnacha láidre muoíach agus bródú an son mar chlub cuihíní leimsigh gan áras suirtreach agus gan áras sleachnéad baran na scrín in náirteile an son há fir bhreátha có ins na cluban is sin níor stop siad. Bhí ceithre déag có a Páirc beidir go sé sin Cluiche in ag seán ó casiide chumá agus beag beidir conspóid faoi sin ach dimríidir díreach do chréite tháinig firánad mar calam ó cathá an Páirc mac nílis ón ó casiide agus 6 míleach isteach ón déobhlína dimríidir díreach go hóntaach ar fad bhreathá go donna do chuide gáíireacht ráisa an 3 íireacht dómh a dóla go fada le corn bhí conacha ach níl dentacha a ríist. Tá roinntlads óga acu tucha siad san a ríist gan éon áras Tá forbert le déanamh mar a bhí mar rá Johnny McGarvey díreach blian ó hen an ó go raibh sé Páirc ó Chrócaigh an áirige. Bhí sé ganas ar irin faoi dóide cumógaíochta leabhaí. In jobh thóg sé an irin seo, irin bródún misnúil chomhfada le Páirc ó Chrócaigh agus bhí deisico é seo bhóchant trochnúna. Ach ní féidir dearúdaí anamh ar cúnta na mí seoir se bulafin an déobhlína dhéanaidir an slád in áiríre a taobhaisteach den 5 Bhí 8 pointe chun tosaigh an éon scóir ag deire ag pointe bháin. Lárnacha sin bhí fearna gailteachta éman ó donacha 3 fointe fuitige siúd leistigh de 7 nómad ceannacha curthain trasnáin ón déobhlína díreach fóing an sa agus an fear camera agus é tóga go háling aige. Lárnach sa chluthe Caffrey agus beidir fearna himmarthe má ceannáin an cócaptéin idir a héideag Jack ó ré gáin. Ní fis céhhéad pointe bhór sé trachnóna mar ruchma amachchas spás is tólam 5 fointe déag curtha haran trasnáin ag Jack ní raibh rácheann nó beidir 3 cheann curthaige ar fórír. Dhéanamh a 7-8 agus 9 Simón ó Héanais Páirc ré gáin agus Martin ó Héalaí go hóntaach sa chiad le chumá pointan duine fuitige siúd agus Nicholas Pádín ná Dynamís dearúd ar siúd an fear a bhór an cúl cinúnach dá cúnta na mí in san Irial cúl agus pointe fuitige siúd. Dhéanamh firónad magalóir chumá go háirc Páirc ó hanracháin bhí pointe fuite ag Páirc agus ná Dynamís dearúd gur stop sé an líró déirnach sin a teachtaisteach ó Cormac ó dohartaigh. Ba cad é mar cléthe an sa I Páirc ó Chrócaigh cheapá go raibh deire leis leistigh de 5 nómad agus 3 fointe déag idir na fórne ach níor stop na lads ó chunta I chuide. Díreach do chréite mar heispántas an sa trochnúna 3 chluthe den chiad sco. Bhí cóngarach gachaí ceannacha agus cheapá go bhfuil tochaí bra ó scóir na chuireann seo trochnúna. Deireadh be si díomách chuidir síos I mbliana sa trá ach há lads óga mar a bhí mar rá há Johnny McGarvey díreach ann le blian amháin heas sé leis na himróirí sin trochnúna a níor stad siad be sé ar náis an bblion se chuing cheapá agus beisiad ábalta curla seo agus forbertí anamh is cúnta na mí a há bócach a trochtaúda in jobh ten siad san chun ceang bhí taispánta sí breatha ó Héalas ó Héanais in sé
Sábháil den chiad scása chiad cúig númad ná denimiis dearú ar sin líród ísir bhí deisiig deireadh ní raibh fiúan pointe fuite go ach Sábháil úntaach an cócheaptéin Séalas ó Ceannais an cúlbáire agus Jack ó Réagáin a rapig céimena Páirc a Chrócaigh dírechanis chun Corin Christóir í rian a bhailiú Tráchtaire inniuh. Bhí sé díreach dochreid inis Caithe mé rá mar heispántas. Imithe den Páirc bhí Páir rian, bhí pointe fuite ag siúil hí na laird lán Páirce bra ábalta Tráchtaire drochradíle fescin bhí annach chuid pocan na sire géilte ag an dá an Tráchtaire inniuh. Ach, ná bí mí smuoine bhar sin den bhíonn se chuing agus an video analysis inis aistóméid le Séalas ó Ceannais a captéin, cóchaptéin bócach chunta na mí.
Brescia big on Brescia gan áras má hain chléthe seo ar an seachtainúmach sa fós ar chóscóin. Chiaadíocht an sanna tacht ó ar na gailteachta mar a bhí Séamus ó Ceallaigh, Séamus a Casa ar national side Rénig Jack O'Regan, Jack Brabalta a pointy aimsúgus má hain sin an trasná na scór áling a bheith an son agus Mícheál Macra teachtasteach as Spásig Mícheál deisir chúl beidir chamá has sin digisteach go dtí Cóirí ó Ráidí Cóirí léirecht ar an talamhach sábháil dí chiad sco ag siúr. Tita misteach í sé óil caithig sin dailá leis deis a géman éman a casa be géman bra sás de sin a chur her an ngóling agus genta go háhaine cheapá gan áinádig a go mála éman sin éman an déh lína agus fích sin mar scór ó éman ó donacha de sin is beidir an chiad íireachta Seán ó Ceallaigh agus buchas Trastan is deisig Martin O'Haley pointe háling a bheith an sád má hain Martin é sin go háling Martin O'Haley le gáin bhfuil Jack le íirecht úntach áardach beidir go dtí sé seo ísisiil titig nóí hitig har an trasná ag Jack ó ré a gáin aimpel nádar siúd isteach éman lurg count seo Harry ceann éman nach deis is chunta na mí bhfuil íirecht an son tóca ag Séamus ó Ceallaigh Pádín is faoimhrú a fear Brescia tefn mogó an fear Brescia sin ná Páirc ó hempel 60 méter amach fach scór áling fuite ag pá agus nána gesúdach chunta na mí teachtaréis bhfuil ceann ísisiil isteach an sá deis is chunta na mí teachtasteach ar chúdach as códaí ná ó siad an uair seo chuire har an trasna a poc séir gabhta chomá tugann se go fada le Simón O'Haley Simón le ceann agus íirecht áling an son bhfuil Simón I've dead the Kuntanami, Séamus ó Tóthar Tracht nó Níomh Kuntanami teachtaréis Pádín a teachtasteach Pádín nat spásas a chóideach a Pádín le íirecht agus cód fuite Seán ó chuoine gimmer cumá Tracht nóna chuir ag siúd isteach go dtí Seán an bhfuil an beidir go raibh an ceann sin an tras ná genta go hála Cormac cheappa gur pointe bheith a dógan agus an ó nó ísisiil agus bhuiite sin stig sa chód nóin a stig sa chód
Bóid agus nóair an captain a tastáil by dad bhí sé ann trochnúna an íróid seo chur trasna me gid agáin íirecht an isise an fearrán an pointe chur an trasná an denta cho fada le ristóir an mhéileán. Ristóir faoi bhrú leis an lámh chun sé trasna é sin go dtí céile ach cóirí ó ráid cóirí anna hásta sin gceann. Ima Harris ceann éime nach bailile go hálingan sa ag Marco Súdaháin Marco teachtasteach ní léad ar a cúla tastáach sábháling an son a bhaisiú dáirtaigh. Genta go ó isteach sa chóine Berto chuidir ag Berto chunta na mí agus is fearr chunta chuide a aimseo ag an gabhain sin ó méileán sin seán ó méileán an tarna faointe facha droch fast chuide an son agus croithíonn sé sin deisian is do Cóirí O'Reilly cóirí le pointe áling ag díireacht nar a bhí sé